Shvgùng mung, vdv́m mung, kayv́ng mayv́ng yv̀lnøng we dèpv̀n dvcì cèrì shvngbe kaq svng pàmvrá. Rvtø̀ yalvng ra dvkvt Gvray Gvsvng mòngkà taqkèní dvshvt shvlv́m wàí. Gvray Gvsvng mòngkà nø vsvng gø̀nshaq kadv́ngte vpǿ we mvshǿl kèní dvshvt mvyǿnge. Luka kàru 9 tut 25 ciq taq vsvng tiq gǿ nø móng døngtáng wám lú nò nìgø ang gø̀nshaq vmvngvm nìnø mø̀íni dvcǿmshì bø nìnø a ngí mvzv́n kapv̀n lú nòe ma wa. Mvshǿl yaciq èyà ngò kvt vsvng gø̀nshaq nø móng døngtáng taq vl we vjà gv̀msùng vshé í dv́ngte mvdv̀m vpǿe wa we dvshvt we mòngkà íe. Pèmè nvmshvng maqe. Dèni nøngmaq gø̀nshaq wa we nø dèni nøngmaq shaqhéshè lòng íe. Shaqhéshè we yalòng nø vsvng gø̀nshaq íe. Vsvng gø̀nshaq yalòng nø vrá tvlē gø màvl. Móng døngtáng taq kayv́ng gø vsvng gø̀nshaq na mò we gø màvl. Vsvng tiq gǿ taq nø gø̀nshaq tiq lòng wa Gvray Gvsvng í vzíshaq íe. Yalòng gø̀nshaq nø nøngmaqí kayv́ng kèní lú nìe ma wa lòng èyv̀ng lú ngò kvt Nv̀mlvt Nv̀mpv́ng kàru 2 tut 7 ciq taq wekvt Gvray Yehowaí vba dvtø̀l kèní vsvng shvzō nø gø̀nshaq cúnshìlv́m shaq nø shvná taq vhe ròe. Wekvt ang nø gø̀nshaq vdá we vsvng tiq gǿ í lú ngì wa. Shànshér kàru yaciq taqkèní nøngmaq shaqhéshè we gø̀nshaq yalòng nø kayv́ng kèní lú nìe wa lòng chàng nøngmaqí cíng lúnshì lòng íe. Gvrayí zi we, Gvrayí nøngmaq kaq svng èzíì we gø̀nshaq íe. Pèmè nvmshvng maqe. Gvrayí nøngmaq kaq svng gvzá shvla dø èzí bǿshà we gø̀nshaq yalòng vsaq, vrá nøngmaq kà mvtáì yv́ng kèní rvgaq tø̀m vsvng Gvray nøt mvcv̀n yv́ng kèní vrá dvshàlv́m lòng, ngǿlv́m yòrlv́m lòng vsvng taq rá tuq yà ngì. Gø̀nshaq yalòng shìlv́m dvtlv́m góng yalòng bøplv́m rá yadø vhǿm vdu yà ngì. Inìgø shànshér kàru 1 Piter kàru 1 tut 18 ciq kèní 19 ciq taq èyà ngò kvt Vkàngpè Yesuí vrá vlǿmrà màvlá mì we gø̀nshaq yalòng kaq svng tó dø Vkàngpè Yesu góng, Vkàngpè Yesu shvwìí èchv́ng bǿshà. Èchv́ng bǿshà. Pàwálv́m nøngmaq kaq svng yadø èchv́nge ma wa lòng. Titu kàru 2 tut 14 ciq taq Yesuí nøngmaq kaq èchv́nge lòng nø bv̀nlì shvlá wàlv́m nøt lø̀m vsvng ílv́m ang góng ni nøngmaq dvpvt zíshì yà ngì wa. Wervtnø dèni nøngmaq gø̀nshaq yalòng nøngmaq kà mvtáì yv́ng kèní vlǿmrà màvl we vdòng taq vjámshà nìgø tó dø Vkàngpè Yesu góng zíshì nø Vkàngpè Yesu shvwìí nøngmaq kaq svng èchv́ng bǿshà. Pèmè nvmchvng màe. Wervtnø dèni nøngmaq cúnshì lú nì lòng nø Gvray rvtnø íe. Wervtnø nøngmaq gø̀nshaq yalòng svng awawa dø màshvtìnlv́m, awawa dø màgvyaqshìlv́m gǿ rv̀m nø vyáshàì. Mònggàng taqø nà dø í we, nà dø kàshø̀n nø, nà dø ècúnshì we, nà dø dvdvm we nø, nà tiq gǿ wà nì èíe. Nà dø í we dvgá dø nvmvl, dvgá gǿ gø, dvgá gǿ dang cúnshì we íe. Wervtnø mònggàng taqø nø ngà tiq gǿ nø Gvray mv́rdvng taq gvzá vpǿng we tiq gǿ ǿngàe wae. Dvdvmshàì nø awawa dø vdè gø̀nshaq vmv́nglv́m dø í we tvrà kaq svng laq màdudúrshàì gø̀nshaq nø í dv́ngte mvdv̀mø vpǿe wvng nø mòngkà kèní dvshvtkè we íe gvzà oqà íe.